Phuloni pen Langhin ahoi along inut kethitang arpum kelongpon. APHLC atum pen chepatirpi ponsi Diphu Club ahem along International Day of World Indigenous People mesen pen talon pachunpon. Bormathi Bey arong along ingnampi ingnar ketengkheng pen don 10 ahem keparu dam atum aphan EM Surjya Rongphar pen humri damsi kerap kepajir dam. Rulangso Rangsina Sarpo Cultural Hall along International Day of World Indigenous People arni mesen pen talonpon. Hamren Umbaso along ahireng tangrak pen truck kachingkoi ajok adim along mat inut apran kedam. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Paipai niphai 9 arni anerlo porphai 1 ra minute 30 apor malom pen Uttar Borbil Outpost keparlopon Phuloni pen Langhin Krongthui atovar ajak along waiting shed ahem along Dokmoka Kaidang Rongphar arong amekar Kleng Rongphar asopo Dhoniram Rongphar arta 45 kethitang abang arpum kelongpon. Koson pen itum apran kedamjui lone lapen kopi pulone majok seme thekdun longle lapen klardak pen pachinipon abang ave. Uttar Borbil Outpost along kedo raikom saiki atum pen kethitang abang arpum aphan cheparedeng ponsi Diphu Medical College and Hospital along an postmortem aphan vanlo. Postmortem asai klemdet pen labangso angthek kelongpon ansi labangso abangphu abangke kopi koson pen tong apran kedamjui lone la-ansi pachinipon thekpo. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Pirthe angkang along kedo tribal mate indigenous akhei atum pindeng sumpot purom puthi sitame kacheprek do. Lapen lahai indigenous akhei atum purom puthi pindeng sumpot sitame pirthe adang along sitame kepaledunji lapen kepachinidunji aphan pura United Nations General Assembly atum pen Paipai niphai 9 arni abangke International Day World Indigenous People pu hokponsi talonpon nangji pusi cheparaiponlo. Labangso cheparaipon ateng pensi pirthe adang along sitame Paipai niphai 9 arni abangke International Day of World Indigenous People pu arni pu hokponsi nangtalonpon vangbomlo. Lapuson thakthaksi penang 2023 aningkan an abangke All Party Hills Leader Conference atum pen chepatirpiponsi Diphu Club ahem along sitame International Day of World Indigenous People pu arni talonpon. তেতিয়া আমি একচেপ্ট কৰি লয় without thinking further. সেইকাৰণে আমাৰ মাটি, আমাৰ জাতি গুচি যায়। আমাৰ কাৰ্বি মানুহ 60 Labangso katalonpon ahut APHLC ameipu J I Kathar, Raju Diary Guwahati High Court, Kanialo Rengma, President Rengma Naga People Council, Motilal Nunisa, Retire of Health Service, Government of Assam, Rajen Timung, Bikram Hanse, Samson Teron, lapen ke Karbi Anglong along kedo prekjam Anglongso akhei kethe ding atum ta chetongdun. Lapen ke Uniform Civil Code abangke chekroi tu dekthe, labangke Anglongso akhei aphan keber thipji aron si kepinchong, laso aputhak ke chekroi tu dekthe pusi labangso amei along kachetongdun prekjam Anglongso akhei atum pen sitame labangso alam aputhak chepaklangpon. পৰা ডিক্লেয়াৰ কৰা World Indigenous Peoples Day আমি ইয়াত ডিফু ক্লাবত আমি অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। ইয়াত যিমান ইণ্ডিজিনাছ মানুহ আছে, ইয়াত গোট খাইছে আজি। ৰেংমা নাগা, কুকি, শ্যাম, খাচী, গাৰো, ডিমাচা, আমাৰ কাৰ্বি, সকলোৱে ইয়াত আমি জইন কৰি, আদিবাসীবিলাকো আছে আমাৰ লগত জইন কৰি পেলাই আমি, দেউৰী আছে, জিমো ছায়া আছে, আমি ইয়াত অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। এইটো এটা খুব ভাল কথা। UNO পৰাহে আমাক দিছে। আমাৰ যে ইণ্ডিজিনাছ মানুহ গম পোৱা নাই, আমাৰ ইউনিটিৰ কাৰণে, আমাৰ নিজৰ মাটি, আমাৰ নিজৰ কালচাৰ প্ৰটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে এই সুবিধাটো আমাক দিয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি আইনমতে সকলোৱে যিটো একচেপ্ট কৰিলে, UNO চাৰ্টাৰটো ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টটো ছিগনেটৰী হয়, সেইকাৰণে আমি সকলোৱে এইটো অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। লগতে আমি এইটো UNO পৰাহে কৰা, সেইকাৰণে আমি UNO ফ্লেগটো আমি আজি হইষ্ট কৰিছোঁ। UNO পতাকাটো আমি উঠাইছোঁ আজি, হইষ্ট কৰিছোঁ। যে ট্ৰাইবেল মানুহৰ right to life আছে, যে জনজাতিসকল যিসকল বসবাস কৰি আছে অসমৰ নৰ্থ ইষ্টত, তেখেতসকলক যিটো আমাৰ মৰ্যাদা আছে, সেইটো অসম চৰকাৰে আমাৰ ৰেচপেক্ট, ডিগনিটি, লিবাৰ্টিখিনি আমাক সদায় দিব লাগে। আমাক ট্ৰাইবেলৰ নামত অসম চৰকাৰে ছাবজুগেট কৰিব নালাগে, আমাক ডিছক্ৰিমিনেট কৰিব নালাগে, আমাক অপ্ৰেছ কৰিব নালাগে, আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিব নালাগে। আমাক যিটো সংবিধানে দিয়া আছে, ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন যিটো আমাক অধিকাৰ দিয়া আছে, UNত যিটো সংবিধান আমাক দিয়া আছে, সেই অধিকাৰটো আমাক ফুল ফ্লেজত এনজয় কৰিবৰ কাৰণে Indian government as well as Assam government আমাক দিব লাগে। সেইকাৰণে আজি ইণ্টাৰনেশ্যনেল ইণ্ডিজিনিয়াছ ডে'ত আমি সকলো ট্ৰাইবেল গোট খাই পেলাই আজি ডিফুত under the leadership of John Kathar Engti ছাৰৰ লিডাৰশ্বিপত HPSLৰ আজি আমি ইয়াত সকলোৱে আমি ট্ৰাইবেল জনগোষ্ঠী যিসকল ইয়াত বসবাস কৰি আছে, আমি মিলি জুলি অসমত বসবাস কৰা ৰাইজে, বসবাস কৰি থকা ৰাইজে মিলি জুলি আমাৰ অধিকাৰ কাৰণে আমি সদায় এক হৈ পেলাই ডিমাণ্ড কৰিম বুলি এটা মেছেজ এটা পাছ কৰিবলৈ আমি বিচাৰিছোঁ। আৰু অসম চৰকাৰক আমি এটা কথা স্পষ্ট ভাষাৰে আজিৰ ডেটত ইণ্ডিজিনিয়াছ ডে'ত মেছেজ এটা আমি দিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে অসমত UCC কোনো দিনাখনে ট্ৰাইবেলসকলে একচেপ্ট কৰিব নোৱাৰে আৰু এইটো আপোনালোকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নালাগে। আৰু লগতে ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে স্পেচিয়েল ল' এটা ইনেক্ট কৰা আছে, সেইটো হ'ল Schedule Caste, Schedule Tribe Atrocity Act 1989। অসম চৰকাৰে জানি বুজি ইণ্টেনচনেলি এইটো ইমপ্লিমেণ্ট নকৰে। অসম চৰকাৰে under the atrocity এক্টত provision এটা আছে, চেঞ্চিটাইজ কৰিব লাগে পুলিচসকলক, কিন্তু police department, OC, IPS, SP, তেখেতসকলে চেঞ্চিটাইজ নকৰাৰ কাৰণে আমি জনজাতিসকলে আমি ন্যায় আজিলৈকে পোৱা নাই। যদি 77 ইয়াৰ্ছ হৈছে, still we tribals in Assam, we are still deprived of our justice. আমাক ৰেচপেক্ট নিদিয়ে, আমাক ডিগনিটি, আমাৰ ডিগনিটিখিনি তেখেত সদায় ছাপ্ৰেছ কৰাৰ কাৰণে আমি আজিৰ দিনত আমি UNত সেইটো মেছেজ দিবলৈ বিচাৰিম যে অসমতো, ইণ্ডিয়াতো ট্ৰাইবেলসকলক আজিলৈকে আমাৰ যিটো মৰ্যাদা আছে, যিটো ডিগনিটি, ৰেচপেক্ট, ডিগনিটিটো আমাক আমি সম্পূৰ্ণভাৱে ফুল ফ্লেজত পোৱা নাই বুলি আমাৰ সেইটো দুখটো আমি প্ৰকাশ কৰিছোঁ আজিৰ দিনত। Thank you, my friends. খিলঞ্জীয়াসকলে আমাৰ মাজত এটা ইউনিটি থাকিব লাগে আৰু ইউনিটি নহ'লে আমাৰ মাজত বিভাজনৰ সুবিধা হয়, সেইটোকে মই আহ্বান কৰিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং এটা পাহাৰীয়া জিলাৰ হৈ পেলাই মই ক'ব খোজোঁ যে আমাৰ কাৰণে প্ৰদত্ত, সংবিধানৰ প্ৰদত্ত 244A আৰ্টিকলটো বিনা পলমে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব লাগে। সেইটো আমাৰ নতুনকৈ এইটো বিল পাছ কৰিব নালাগে, মাত্ৰ ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব লাগে। এইখিনিয়ে মোৰ কৰ্তব্য কোৱা। কাৰ্বি আংলঙত ইণ্ডিজিনাছ মানুহে আজি আমি ইয়াত international indigenous day এইটো অবজাৰ্ভ কৰা সময় আমিও কাৰ্বি আংলং মানুহ এটা ইণ্ডিজিনাছ ৰাইট হয় বুলি আমি ইয়াত আহিছে। সেইকাৰণে আমি ক'বলৈ খুজিছোঁ যে আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহ যিমানকেইটা আছে, ৰেংমা বা কাৰ্বি আদি, হেৰি, গাৰো, কছাৰী, কুকি, লালুং, তিৱা, যিমানটো আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহ আছে, এইকেইটা মানুহ প্ৰটেকশ্যন কাৰণে আমাৰ অসম চৰকাৰ আৰু ইণ্ডিয়া চৰকাৰে আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহকে মানে এইটো হেৰি ছেফ গাৰ্ড দিব লাগে। আৰু এতিয়া এটা কথা ক'বলৈ খুজিছে যে ইয়াত এতিয়া কাৰ্বি আংলং হেৰি বৰ্ডাৰ এৰিয়াত এতিয়া চ'লাৰ প্লাণ্ট কোনটো, এইটো প্লাণ্ট, এইটো প্ৰজেক্টটো দিবলৈ হৈছে, এইটো এনাউন্স কৰি আছে, কিন্তু আমি একদম ট'টেলি মানে এইটো এগেইনষ্ট আছে। তাত এইটো আহিব নালাগে, এইটো তাতে চ'লাৰ প্লাণ্ট আহিবলৈ নালাগে। আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ ৰাইট আছে, আমাৰ তাতে আমাৰ বহি আছে, সেইকাৰণে আমাৰ খেতি বাৰী আমাৰহে হয়, এইটো তাতে এইটো আহিব নালাগে বুলি আমি এইটো অসম চৰকাৰী আৰু কাৰ্বি আংলং চৰকাৰীৰ লগতে আমি এইটো অনুৰোধ জনাই আছোঁ। Thank you. Borjan MAC constituency keparlo pon Bormathi Bey arong along kedamtang Paipai niphai nerkep aningve nampi ingnar tu dampaksi Bormathi Bey arong along tengkheng damdutsi don kep ahem peki pipi pon laplo. Ingnar ketengkheng pen hum kep ahem ke ingnar kipri pon lap aputhak sami birta pen pachethang pon det pen aphi tongsekot pen EM Chorjo Rongphar sami kesung keboi ahem tun an humri damsi kerap pajir dam. Kalanglo, bangda tumi ta hajira mu he. Paklem abang lo, ako pini vangsi pak. Pini mane moning abang longpo ta mane ningkan isi long pini vet pela he, masi pini abang ke hala Rongkili pen hala. Sung keboi ahem kehumri dam ahut EM Surjya Rongphar, abarim EM Jiwan Chandra Pathak, VDC a-chairman Sonaram Singnar, Bokajan LAMPS a-chairman Saret Bey, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti, SGB Bidor Bey lapen chenglok penang an manpeng lapen kethe atum ta chetongdun. EM Surjya Rongphar pen lapuson tongsekot pen kesung keboi atum aphan prapjin pen kerap kepali dam thek apot lapen kehumri dam thek apot labangso kesung keboi along kerap choteng longvek atum pen sitame EM Surjya Rongphar aphan kechoro pajirpon. Party dhorom alam chipupe pin pen Inglong aso akhei chingrumsi Diphu Rulangso Rangsina Sarpo Cultural Hall along Tribal Indigenous Women Forum of Assam atum pen chepatirpi ponsi International Day of World Indigenous People arni ta lonpon. Tribal Indigenous Women People amaiphi Sima Ronghangpi pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen Liberal Democratic Party, LDP, Holiram Terang, Karbi Lammet Amei akonchunbang Joysing Tokbi, KSA Inglong Pho Tiripi akonchunbang George Timung, KNC akonchunbangpi Maikom Rongpharpi lapen kaprek prek manpeng atum ta chetongdun. Tribal Indigenous Women Forum of Assam atum pen chepatirpi ponsi International Day of World Indigenous People arni ta lonponlo. Laso arni ketalon pon along sitame Karbi Anglong angkang along kedo prekjam Inglong aso akhei atum nangchetongdun pensi labangso ketalon mesen pen pachun pon longlo pusi Sima Ronghangpi pen pachini pon. Asong pen pini bangso International Day of World Indigenous People arni pini tarik 9, UN pen kepathik ateng pen itum dak Rangsina Sarpo Cultural Hall alongsi pado ponlo. Ladak nelitum mane asong kaprek kaprek Assam angkang pen tribal aso-arlo asong atumsi kadokave cherap rap pensi kesenglo. Ladak nelitum kaprek kaprek asong atum aphan, tribal asong atum aphan itum hangsi hang ponlo, lasi nangchetongdunlo penang asong atum abangke. Lapen ke nelitum non labangso asong abangke nelitum non political si nelitum a-platform si nelitum pinchot. Lasi nelitum pini political party, isi party aphan hanglo pote kaprek party atum abang ta atin aje lapuson dokok titi pusi nelitum abangke matro Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM abangke lake abang Karbi Anglong kachari a-leader lo pusi nelitum alangliphan chang ponlo seta alangli khobor nangpilo un-e program dothu-o lasi mo kaprek abatai abang nangchetongdunpo lasi pini ma nangchetong un-elo pu ajoksi mane itum pini Honorable CEM sir abangke nangdun un-edetlo. Lapen ke kaprek kaprek na pen abangke KCS pen ta nangdunlo, lapen Lammet Amei pen ke ta nangdunlo, laso Karbi Anglong along penang asong atum KSA in Lumding Road atum aphan ta hanglo, lapen ke Inglong Pho atum aphan alangtum ta nangchetonglo. Pen ke so-arlo asong penang atum abangke keso ke-un-e non along Karbi Anglong along dengue akeso abang ahiring tangrak ajat adon tin hem ta lapuson akeso dokok ajoksi mane penang aphai kachetong ponji ba nangchetongdunji aning hangdo atum ta nangchetongdun te toiphit sitame kadokave pini nangkachetongdun an atum aphan ta nelitum ladak Karbi Anglong along pini labangso asong, laso program kechari pon asonlo, labangso program reception committee atum ahin pen mane choro parlo alangtum aphan chetongdun thekpo. Si mo non aphi mo aphi aphrang abangke la-an sose keklem kepame ponji aphan abangsi nelitum kematha pon dothulo. আজি 9th August, এই দিনটো সমগ্ৰ বিশ্বতে আজি International Day of Indigenous Peoples হিচাপে পালন কৰা হয়। ইউনাইটেড নেশ্যনছৰ দ্বাৰা এইটো ঘোষিত কৰাৰ পিছতে, so we are happy to be at Diphu. ডিফুত আহিবলৈ পাই ভাল পাইছোঁ। আমাৰ যি গোটেই অসমৰ ট্ৰাইবেল মহিলাসকলৰ যি সংগঠন আছে, Tribal Indigenous Women Forum of Assam, সেইটোৰ উদ্যোগত আজি আমি ডিফুত এই দিনটো উদযাপন কৰিবলৈ আহিছোঁ। ইতিমধ্যে উদযাপন কৰা হৈ গ'ল। আমাৰ গোটেই অসমত থকা আমাৰ যিবিলাক মেম্বাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন টুইফাৰ, প্ৰায় আটাইবিলাকেই ইয়াত উপস্থিত হ'ব পাৰিছে। এইটো হ'ল মানে যিসকল আদিমবাসী, অৰ্থাৎ ইণ্ডিজিনিয়াছ ভূমিপুত্ৰ, তেওঁলোকৰ কাৰণে আছুতীয়াকৈ দিয়া এটা দিন। আৰু সেই দিনটোত আজি অতি উলহ মালহেৰে পৃথিৱীৰ বিভিন্ন ঠাইতো পালন কৰা হৈছে। Kedamtang Paipai niphai throksi arni Hamren Police Station keparlopon Tapar pen chekeroipon ihum truck registration number AS010C2554 ajo porphai throksi apor malom pen Umrangso along ahir kangtangrak pen chepharlep henlo. Labangso truck chepharlep ahir kangtangrak ajok adim aklong amat inut abangphu abangke apran dam nangjuilo. Lapen inut abangphu abangke ahir kangtangrak pen areng huso nanglo. Apran kedamjui abangphu abangke Karlitang Udes Ali asopo Ajit Ali Naga asor pusi pangthekpon. Lapen inut abangphu ahir kangtangrak pen areng hu keso abangke Ramson Timung aphan abangke tongsekot pen Hamren Sub Divisional Civil Hospital along anponsi selangponbomlo. Laso truck kachingkoi labangke ajo apor pinak ajoksi kachitang arpum sitame jo pangthang sitame lapu biponkoklo. Puthot adap Paipai niphai nerkep arni abangsi Hamren raikom saikhi atum pen adim aklong an pale damsi kachitang arpum aphan chepari dengponsi puthot Diphu Medical College and Hospital along anponsi postmortem asai dengponlo. Ramson, akur ke Timung. Non nangli accident ke kodak lo? Lapen koson pensi ke accident iklo? Sapso ase pethe. Driver ta hote jinsi, thana situation lo. Accident. Ye hobla mane. Adu kego mati. Kego cuma kami ini solam. Pini birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.